Hola gente, bienvenidos a Reacciones. Así que, bueno, vamos a ir con la reacción de los dos nuevos videos también que publicó Chems Stories. Así que bueno, acá tengo el primero y vamos a comenzar ya. 2 minutos 12 segundos. Se llama Perdidos en el Forest. No, mentira, en el bosque. Estás intentando hacer un juego de FNAF vos, Chems, porque eso fue un jumpscare. Te apuesto 50 pesos a que eso fue un jumpscare, seguramente. ¿Qué es? ¿Qué pasa? ¿Qué? Se quede el infinito sin estrellas. O que pierda la... Hola amigos, Anda, morite. Agarre, ¿cómo están? Rebardo. Abro hilo de la vez que yo y mi compa nos perdimos en un bosque. Bueno, toda esta historia se F por los dos tipos. remonta en el 2018 en un lugar Buah, muy está vieja esa muy historia. lejano de la sociedad. Se Bueno, podría tan vieja, decir ¿no? que era un campo. Ahí estaba mi casa. El punto es que al rato me llaman. ¿Cómo? Ahí estaba mi casa. Salía de la nada, es verdad. El punto es que Además al rato tiene me marca llaman de agua y y todo la surge foto. La siguiente conversación. Oye, ¿quieres ir a un bosque a acampar? Podemos pasar la noche ahí y de paso hacemos un asado. ¿Qué te parece? Claro. Además Yo acepto, de eso, el no sé Mati nos ustedes. trae, así que no nos vamos a tener que comer todo el camino para llegar al bosque. Lo Bien. podemos hacer a las 6:30 p.m. Está bien, 6:30 déjalo con mis padres, p.m. seguro ¿Quién que habla están. así? Yo alistaré más cosas que llevaré y mi gorro por los mosquitos. Tú estate listo a esa hora, nos vemos. Bueno, no es apto para epilépticos el video porque da más vuelta el Chems que una rueda de auto. Después de hablar con mis padres, Perdón. ¿puedo ir a un bosque para nada peligroso con un amigo? Sí, nada peligroso. Nada peligroso. Y ahí aparecía el Slenderman ahí atrás. Está bien, chamaco, pero te me cuidas. Está bien, chamaco, pero tú cuídate. Alistar todo lo que iba a llevar. O te van a estafar. Cosa para pasar el rato. Una vez listo, No tocaba sé. esperar normal. Re militar el tipo. No, ¿por qué llevas ahora? Va a ver. Yo tengo un pantalón, creo que una campera y tengo armas de juguete, así que en cualquier momento me puedo ir directamente al ejército sin ningún problema. Esperando. Cuando ya eran las Asteriscos. 6:30, Mati estaba fuera de mi casa, así Mati que se procedí llama. a subirme el auto y comenzar el viaje, el cual a pesar de vivir en campo quedaba una hora, así que llegaríamos Claro. a eso de las 7:30 p.m. Cuando llegamos al bosque, este daba bastante miedo. O sea, vos le dije, ¿no te dijeron cómo era el bosque? O sea, igual es difícil explicar cómo es un bosque, pero ya bueno. que estábamos pasando por O sea, lugares muy llegás oscuros, y ya te hasta que arrepentís, llegó el porque el momento bosque y, es feo. señores, me perdí. Uy, ¿qué? ¿Ya se perdió? Hasta que llegó el momento y sí señores, me perdí. ¿Cómo? Vamos pasando por lugares muy oscuros. Estaban pasando por lugares muy oscuros y se perdió. Hasta que llegó el momento y sí señores, me perdí. Qué sorete. Chau, se fue. Y esta se quedó solo. Ahora donde se metió este pendejo, le dije No sé. que no se separara de mí. Seguramente está asustado y creyendo Saguardo. que el fantasma lo persigue. La vaca mu, el gallo cucurucu, la gallina que... ¿Por qué empezaba a decir eso? Kiri, el gato miau, espera, El gato miau. así no es. Bueno, yo veo ese tipo de araña y o salgo corriendo o la mato. Bueno, no pienso acercarme. Se murió. Tarantula. Moraleja de esta historia, cuidado. Y el otro le pegó un disparo, pero este es el fantasma No con del las Chems que nos está tarántulas. hablando. ¿Cuál es la moraleja? No, pare. Bueno, no vamos a poder ver la moraleja, aunque seguramente la edite en el video y la ponga. Ahí me vi el video completo y la moraleja era: cuidado con las tarántulas. Buenas noches, buenos días, buenas tardes, anda a cagar. Buah, Mr. Avión. Eso me preguntó ayer. Este es el último que subió. Y este me estaba hablando ayer mientras lo editaba él. Ayer hicimos una llamada. Y me dijo que vea la imagen del Chemcito. Soy un avión. Y me imagine Espera, cómo va a ser la introducción. Y ahora la puedo ver. los aviones tienen aterrizaje automático. Yo no. ¡Es un estúpido! Me duele la cabeza. Son No me digas, no me digas. ustedes. No los había visto. ¿Cómo están? Yo bien, no sé vos. Abro hilo de Con, la con calor. vez en Eso la sí. que le saque la madre a una morra en una fiesta. Todo por culpa de mi mamá, ¿ok?
Para que entiendan por qué digo Ay, se me bajó a los 360p. que fue culpa La de vaca mi mamá. Semu. Primero se las voy a presentar. Mi mamá es alguien que es muy Su mamá es Herobrine. amorosa, amable y por supuesto muy educada, pero a la vez eso la hace muy, pero muy chismosa, a tal grado de meterse en mi vida personal, pero en serio. Luego de haberles presentado un poco a mi madre, les mostraré la conversación que dio origen a este video. Excelente. Che, pibe, ¿querés ir a una fiesta? Mira, Facu. 21 a 38 de la noche le está hablando. Y tiene notificaciones de... no sé. ¿A qué hora? Queda cerca de mi casa. Ah, Facu es el que tiene esta cara. Ok. Hay un multiverso de personajes. Es el universo cinematográfico de Chems. A las 11. Sí, supongo que tendré permiso. Te paso a buscar. En lo posible, sí, ya que es medio peligroso a esa hora. Más tu barrio Una aquí. vez hablado con mi amigo, Facu vive en un barrio muy, pero muy peligroso. Escúchame bien, bendición. Hoy iremos a la fiesta del papá de Facundo, así Bueno. que quiero que te comportes. Él y su hermano Yo me comporto. vendrán a buscarnos en auto, así que te comportas o te doy en tu madre cuando... Relax. Yo no creo que sea muy educada. Si te está hablando normal y después de la nada sale con eso. Vamos. luego de esa charla Terror. llegan Facundo y su hermano en el auto, ya en el auto nos vamos a la fiesta. Bueno, se me bajó la calidad. Ah, no, está en 720p. ¿Qué pasó con la calidad acá? Hizo... Vamos a hacerlo oficial. Se derramó. Después de unos minutos se acerca esta chica y me dice lo siguiente. Ey, que te metes con mi novia. Tu mamá ya Pero si no habló nunca, no dijo nada, ni siquiera la miró, me dijo todo. Ven aquí, maldito. ni siquiera se presentó, ni siquiera sé quién es. La chica comenzó a querer golpear, pero yo los esquivaba con facilidad. Hasta Obvio. que me conectó un golpe que seré sincero, sí dolió, así Au. que cansado active mi modo luchador. Chao. ¿Qué pasó? La cortó en pedazos. Sí, se fue al reino. Allí se fue al reino de los espíritus. Con el. ¿Cómo se llama este del Kung Fu Panda? Le hizo el skin douche este. Moraleja, no sean pendejas, aguante el dulce de leche. ¡Aguante el dulce de leche! Bueno, gente, gracias. Acá le regalamos su... ¡Cállate! Su debido like. Y le vamos a poner un comentario. ¿Qué le ponemos? Le vamos a poner... la moraleja. Vamos a poner la moraleja. Moraleja. Moraleja, no sean pendejas, Ok. aguante el... Ok. Moraleja. Pero yo no digo malas palabras. Eso me cagó. Así que voy a poner otra cosa. Voy a poner... no, así en mayúsculas. Aguante el dulce de leche. Fiam, ahí todos los... y listo. En unos minutitos me pone un corazoncito, un like y listo. Le pongo likes a todos los comentarios de los demás. Tiene un montón de comentarios. Voy a estar ahí está. Muy bien. Listo. Muchas gracias por ver. Nos vemos la próxima. No sé qué voy a reaccionar. Mr. Beast. No, es juega Germán. Pero bueno. No sé si voy a reaccionar a Mr. Beast. El hombre más humilde del mundo. Bye.